Padahai lé geutanyoe teungku sangat membutuhkan bantuan. Tanyoe nyang meuninggai nyoe sangat membutuhkan bantuan kepada ureueng udép, kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Karena geupeugah lam kitab I'anatul Thalibin jilid 2, halaman 142, cetakan Haramain. Innal arwahal mu'minina ta'ti fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Bahwa roh ureueng mukmin nyoe teungku geutreun keunoe langét cit, keunoe donya tiep-tiep malam. Wa takhaffa bihazai buyutiha, geudong bak pintoe-pintoe rumoh maséng-maséng. Wa yunadi bikulli sautin hazinin, dan geuhôi deungon suara nyang sangat gundah dan seudeh. Ya ahli, wahai aneuk lôn, wahai keuluwarga lôn, wa ya aqaribi, wahai keurabat-keurabat lôn, wa ya walidi, wahai aneuk-aneuk lôn, wa ya man sakanu buyutana, wahai ureueng nyang duek lam rumoh lôn, wa libasu siyabana, ureueng nyang sôk pakaian peuninggalan lôn, waqtasamu amwalana, ureueng nyang weu-u hareuta lôn, hal minkum yuzakiruna, peu kheueh lé gata na teuingat mantong bak uroe nyoe keu lôn? Padahai lôn, wa nahnu, padahai kamoe nyoe dalam peunjara nyang sangat jauh, dalam keususahan. Geudong cit tanyoe bak pintoe rumoh, geukalon suasana uroe nyan. Nyang teungoh maya-maya keudroe rumoh, nyang teungoh nonton TV malam, leubeh-leubeh malam Jumaat. Geukheun cit tanyoe, keudroe cit tanyoe. Farhamuna, tasayang keu lôn aneuk hai. Yarhamkumullah, seumoga lé Allah geupeusayang keupada gata. Hana tapeureumeun lé tanyoe, hana tom pernah tameuseutlat salam hadiah bak malam Jumaat. Ada kalanya lé tanyoe hana tom pernah tameukhanduri beuleubeh malam Jumaat. Geudong bak pintoe rumoh deungon até nyang sangat gundah dan seudeh, geuharab bantuan bak geutanyoe, bak aneuk geuh nyang mantong udép. Farhamuna, tasayang keu lôn aneuk hai. Yarhamkumullah, seumoga lé Allah geusayang keupada gata. Hana tapeureumeun sideh tanyoe teungku geukheun lom. Wala tabkhalu alaina, bèk gata kriet aneuk hai bak uroe nyoe keupada lôn. Qabla an tasiru mislana, sigohlom gata jeuet lagèe lôn nyoe cit hai. Lôn jameun seumasa udép, abéh uteuen lôn jak lam mita raseuki keupada gata. Abéh lampôh lôn bloh lam mita raseuki supaya gata mangat tamat kuliah, mangat gata bahagia na hareuta deungon ubat lôn peujuang nyoe. Tapi pakon lé gata aneuk hai bak uroe nyoe tuwon keu lôn? Farhamuna, geukheun lé tasayang keu lôn aneuk hai. Yarhamkumullah, seumoga lé Allah geusayang keupada gata. Hana tapeureumeun sideh tanyoe teungku hingga watèe karab suboh. Ureueng laén ka abéh geuwoe-woe, ureueng kana ka trok watèe woe lam kuburan. Geupuwoe kiriman bibiraya sapo dari aneuk, dari oleh-oleh dari aneuk geuh. Seudangkan cit tanyoe teungku brok-brok geubi mata geudong, na bak pintoe geupreh hana lagèe. Geukheun lom, hai meunyoe gata kriet that-that aneuk hai. Tacok mantong makanan nyang habéh gata pajoh, tapi geukheun nyan taniet pahala keu lôn jeuet cit. Oh, nyoe ka beu-o lagèe nyan tacok tapeupo likot moh na tabi gasée taniet pahala keu lôn jeuet cit. Wala tabkhalu alaina, bèk gata kriet hai keu lôn bak uroe nyoe. Qabla an tasiru mislana, sigohlom gata jeuet lagèe lôn nyoe. Bak saboh uroe gata lagèe lôn nyoe cit meuharab-harab bak ureueng udép. Lé geutanyoe hana cit tapeureumeun teungku, hana meunan peupeuék pih. Maka geupeusan deungon sikrek gata kana watèe ka trok watèe woe. Hana geukheun lé aneuk geuh kana ngon seudeh até geuh. Geukheun, "Ya ibadallah, wahai hamba Allah, innal fadla fi aidikum kana fi aidina." Peue mantong keuleubehan nyang geubri lé Allah keupada gata uroe nyoe aneuk hai, ka leubeh dilèe geubri, ka leubeh awai geubri keupada kamoe. Kaya gata bak uroe nyoe hana seubeurapa deungon kaya kamoe jameun. Teuga gata bak uroe nyoe hana seubeurapa deungon teuga kamoe jameun. Dan macam-macam lah geupeugah inan, geupeusan bak geutanyoe, seuhingga ureueng chik tanyoe teungku geuwoe deungon tangan hampa, hana geupeureulee sesuatu apapun daripada aneuk nyoe. Meunyoe tanyoe teungku lagèe nyan teujadi nyang kiban até teuh. Bèk takheun ka meuninggai mata udép tawoe mantong bak rumoh aneuk tameulakèe leubeh-leubeh uroe mak meugang tabi han ngai sikilo-kilo. Hana jipeureumeun sapeue buet droe kiban peurasaan teuh. Apalagi leubeh ka, kalau nyang ka meuninggai leubeh-leubeh lom membutuhkan bantuan. Nyang keujeuet seulagi na keuseumpatan meubeuntang di hadapan geutanyoe Teungku. Mari kadang-kadang na neutitipkan aneuk saboh dua lé Allah. Mari tajok bak jalan nyang neuridai lé Allah, tajok wilayah bak peundidikan agama. Supaya manakala tanyoe meuninggai tawoe bak Allah singoh, dan nyan jeuet.